Yo broski, uyu ni B1 promoter, iyi ni Truth TV Rwanda. Ndagarutse muri bya biganiro nsanzwe mbagezaho buri munsi, ariko noneho by'umwihariko uyu munsi nkuzaniye top 10. Iyi top 10 rero ni y'ibihugu bifite abasinzi benshi, cyangwa se ibihugu bifite abaturage banywa inzoga nyinshi ku mwaka. Reka rero turebere hamwe. Ibuka gukora subscribe, tujye tubana 5 kwa 5, ubundi tera agatebo, ubundi ntangire nkumanukire iyi top 10 y'ibihugu bifite abaturage banywa kamanyinya, banywa gasembuye kenshi cyane ku mwaka. Ahangaha rero naguteguriye top 10 ni ibihugu 10 byo muri Afurika binywa inzoga nyinshi cyane. Ku mwanya rero wa 10 ntagutindiye turahasanga igihugu cya Seychelles. Iki gihugu cya Seychelles rero kikaba gifite perezida bita Wevla Makala. Iki gihugu buri muturage byibura, cyangwa se umuturage wo muri iki gihugu anywa litiro 21 z'inzoga cyangwa se za byeri ku mwaka rwose. Ahangaha ho litiro 21, ijerekani irenga abamaze kuyigotomera mu gihe kingana n'umwaka. Ku mwanya wa 9 ntagutindiye rero turasanga igihugu cy'abaturanyi cya Tanzania. Igihugu cya Tanzania rero buri muturage wo muri Tanzania, cyangwa se abaturage basoma kamanyinya bo muri Tanzania, byibura buri umwe amara litiro 23 mu gihe kingana n'umwaka wose. Urumva rero litiro 23 ku mwaka. Ahangaha rwose abanyatanzania nabo ni abasinzi kabombo. Iki gihugu rero kandi kikaba gifite perezida bita Samia Suluhu. Ahangaha mwongera ngo muramwibuka, niwe perezida wasimbuye Magufuli. Ku mwanya rero wa 8 ntagutindiye turahasanga igihugu cya Eswatini. Igihugu cya Eswatini kiyoborwa n'umwami Muswati wa gatatu. Byibura buri muturage wo muri iki gihugu agotomera amaritiro 38 cyangwa se litiro 34 za byeri cyangwa se zagasembuye ku mwaka. Urumva abanyeswatini rero ahangaha ho haniyongeraho kuba umwami wabo yarababwiye ati byibura buri munyayeswatini w'umugabo agomba gutera ikirenge mu cy'umwami, arongora byibura abagore barenga 5. Urumva rero abanyeswatini ukuyeho ko basinda, cyangwa se ukuyeho ko bishakira abagore benshi, basubira inyuma bakanywera byeri nyinshi cyane. Urumva litiro 34 ku mwaka ni litiro nyinshi. Ntagutindiye rero reka tugane ku mwanya wa 7 muri iyi top 10 y'ibihugu bifite abasinzi banywa amalitiro menshi ku mwaka. Mwanya wa 7 rero turasanga igihugu cy'abaturanyi, igihugu cy'ababanyi cy'u Burundi. Aba Barundi rero bayoborwa na Evariste Ndayishimiye. Iki gihugu byibura buri murundi usoma kamanyinya arangiza umwaka agotomeye litiro 37 ku mwaka. Urumva rero abarundi nabo kuri kamanyinya rwose bagiye kure, barakanywa bigatinda bagasinda rwose. Litiro 37 ku mwaka ni litiro nyinshi cyane z'agasembuye. Ku mwanya wa 6 rero turasanga igihugu cyo muri Afurika y'Amajyepfo, cyangwa se igihugu bita South Africa. South Africa rero iki gihugu kiyobowe na perezida Cyril Ramaphosa. Buri muturage wa South Africa byibura anywa amaritiro 40, amajerekani 2 rwose arajya gotomera ari n'ibisindisha. Litiro 40 z'umuturage wa South Africa agotomera z'ibisindisha byibura mu gihe kingana n'umwaka umwe. Ntagutindiye rero reka tugane ku mwanya wa 5. Umwanya wa 5 turasanga igihugu cy'abavandimwe, igihugu cy'abaturanyi. Icyo nta kindi ni igihugu cya Uganda rwose. Abangaba nabo bagiye kure mu gusinda rwose, barazigotomera bagasinda. Iki gihugu cya Uganda rero kiyobowe na perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ahangaha byibura buri muturage wa Uganda agotomera amalitiro 48 rwose y'ibisindisha. Urumva litiro 44 ni amajerekani 2 arenga. Ahangaha buri muturage wa Uganda agotomera. Kora subscribe, tujye tubana 5 kandi aya ma top 10 akugereho 5 kwa 5 nta nimwe igucitse. Tugiye ku mwanya wa 4 rero turasanga igihugu cya Gabo.
Gabo iki ni igihugu kiri mu burengerazuba bwa Afurika. Iki gihugu gifite perezida bita Brice Oligui Nguema. Iki gihugu kandi icyo nakubwira nuko buri muturage wa Gabo agotomera litiro 45 z'ibisindisha cyangwa se za kamanyinya. Rwose litiro 45 buri muturage wa Gabo arazigotomera. Ahangaha rwose urumva ko abanyagabo ni abasinzi. Amajerekani 2 arengaho amaritiro rwose abanyagabo barazigotomera. nabo urabona ko babaye bakazizi. ahangaha rwose urubanza ku mvugo yababajene ngo ni urucabana. abanyagabo nabo ni abasinzi cyane. Ku mwanya wa gatatu, ahangaha rero ku mwanya wa gatatu turasanga igihugu mvukamo nanjye, igihugu cy'u Rwanda, igihugu kiyobowe na perezida His Excellence Paul Kagame. Iki gihugu rero cy'u Rwanda byibure buri munyarwanda unywa ibisindisha umwaka ujya kurangira anyweye litiro 47 za manyinya. Litiro 47 za manyinya rwose buri munyarwanda usoma agasembuye arangiza umwaka izi ngiza zigotomeye rwose. Urumva ko abanyarwanda nabo bagiye kure mu kunywa, bagiye kure mu gusinda. ahangaha rero u Rwanda rufashe umwanya wa gatatu mu bihugu binywa kamanyinya kenshi, cyangwa se mu bihugu bifite abaturage basoma kamanyinya kenshi cyane hano ku mugabane wa Afurika. Tutabatindiye rero reka tugane ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turasanga igihugu cya Guinea Equatorial. Igihugu cya Guinea Equatorial rero kiyoborwa na Theodore Obiang Nguema. Iki gihugu icyo nakubwira nuko buri muturage unywa agasembuye ajya kurangiza umwaka agotomeye amaritiro 50 y'inzoga. rwose urumva ko abanya Guinea Equatorial ni abasinzi kabombo rwose. baza ku mwanya wa kabiri. uyu mwanya rwose bo barawufite na litiro 50, amajerekani 2 arengaho litiro 10. litiro 50 rwose ni litiro nyinshi cyane. ahangaha urumva ko abanya Guinea Equatorial rwose urumva ko ikintu berekeranye n'agatama na kamanyinya barakanywa, ibindi rwose Uwiteka akazaba bagenera. Ku mwanya wa mbere rero ntabatindiye, ndabizi ko ufite amatsiko, kora subscribe tujye tubana gatanu ku kandi. Ku mwanya wa mbere turasanga igihugu bita Botswana. Botswana iki ni igihugu kiyobowe na Mokongweetsi Masisi. Botswana byibure buri muturage wa Botswana usoma agasembuye ajya kurangiza umwaka agotomeye litiro 55 z'agasembuye cyangwa se za byeri. urumva ko aba bagabo bo muri Botswana ndetse cyangwa se abaturage ba Botswana muri rusange, urumva umwaka ujya kurangira bagotomeye inzoga nyinshi cyane rwose. ahangaha barazinywa ukagira ngo rwose ho bafite inganda zizibahera ubuntu. urumva ko rwose muri Botswana baragotomera byeri baranywa rwose. abangaba bo icyaka baragitsiritse kubera yuko litiro 55 ahangaha ni amajerekani 3 aburaho gatoya. urumva ko abanyabotswana rero mu gusinda bagiye kure. rero iyi yari top 10 y'ibihugu 10 abaturage cyangwa se abaturage b'ibi bihugu banywa inzoga nyinshi cyane. ngira ngo rero iyi yari yo top 10, ariko nongeye kugusubiriramo nihuta cyane nsoza ikiganiro. ku mwanya wa 10 haza Seychelles n'amalitiro 21 buri muturage wa Seychelles anywa ku mwaka. ku mwanya wa 9 tuhasanga abaturage bo muri Tanzania byibura buri muturage anywa litiro 23 ku mwaka. ku mwanya wa 8 tuhasanga abaturage bo muri Eswatini buri muturage unywa agasembuye anywa litiro 34 ku mwaka. ku mwanya wa 7 tuhasanga igihugu cy'u Burundi byibura buri muturage unywa agasembuye anywa litiro 37 ku mwaka. ku mwanya wa 6 rero twasanze igihugu cya South Africa buri muturage wa South Africa anywa litiro 40 ku mwaka. ku mwanya wa 5 twasanze igihugu cya Uganda na litiro 44 buri muturage unywa agasembuye asoma ku mwaka. ku mwanya wa 4 twasanze igihugu cya Gabo na litiro 45 buri muturage wa Gabo unywa agasembuye asoma ku mwaka. ku mwanya wa 3 twasanze igihugu cya hano iwacu, igihugu tuvukamo, igihugu cy'u Rwanda, buri muturage asoma
agatama cyangwa se buri muturage unywa inzoga anywa litiro 47. Ku mwanya wa kabiri twasanze Guinea Equatorial, byibura buri muturage wa Guinea Equatorial asoma litiro 50 z'agasembuye. Ku mwanya wa mbere twasanze igihugu cya Botswana, byibura buri muturage wa Botswana unywa agasembuye anywa litiro 55. Mwakoze cyane gukurikirana Truth TV. Yari top 10 y'ibihugu bifite abaturage banywa byeri nyinshi cyangwa se banywa agasembuye kenshi ku mwaka. Kora subscribe, wibuke no gukora kuri iyo nzogera, usige na comment top 10 twaza gukorera. Njyewe nk'ibisanzwe ndi B1 promoter, iyi ikaba Truth TV Rwanda. Mwakoze cyane, top 10 nakagaruka.